قال المؤلف الحبيب أحمد بن زين بن علوي الحبشي، نفعنا الله وبعلومه في الدارين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وأما الصوم، أي هذا الصوم, dhinèng panèka kètab ajhellasaghi pasa. وهو dhinèng sè anyama, وهو dhinèng pasa. الثالث panèka parkara sè nomer tello', otabâ rukun sè nomer tello'. من أركان الصلاة، من أركان الإسلام, dhâri bânnya'-bânnya' rukun Islam. فهو maka dhinèng sè anyama pasa إمساك panèka ngèngkèr. Panèka ngèngkèr معروف sè èkaonèng. Ponapa imsak? على وجه, attas jhâlân. مخصوص sè èkhususaghi. Ponapa wajah? Samangkèn abahas tentang pasa. Pasa panèka merupakan rukun Islam sè nomer tello'. Bâli ka sè adâ', pasa nèka wajib èkalako mon ampon memenuhi syarat. الصيام إمساك. Al-imsak sè èkoca' siyam, sè èkoca' pasa, èngghi ka'dinto secara lugat nahan. Secara istilah, al-imsaku, الصوم شرعا الإمساك عن شهوتي البطن والفرج من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس بنية التقرب إلى الله تعالى. Sè èkoca' pasa ongghu syara' èngghi ka'dinto nahan syahwat. Nahan syahwat duwâ', yakni nahan syahwat farji atau dzakar, bân nahan syahwat tabu'. Mulai dhâri bilâ? Mulai dhâri mettona fajr shadiq, yakni sobbhu, sampè' ghurubisy syamsi, sampè' combeddhâ atau tenggelamnya matahari, sampè' maghrib. Kalabân niat masemma' dâ' ka Ghustè Allah. Niat taqarrub. Paham sè èkoca' pasa ongghu syara'? Nahan syahwat tabu' bân farji mulai dhâri mettona fajr sampè' combeddhâ arè. Kalabân niat masemma' dâ' ka Ghustè Allah. وقد فرض الصيام في شهر شعبان من السنة الثانية للهجرة. Bilâ pasa nèka èmolaè wajib? Mulai diwajibkan kapan? Pasa nèka mulai diwajibkan mulai taon 2 Hijriyah. Dâri hijrana Rasulullah neng bulân Sya'ban. Neng bulân Sya'ban. Sya'ban nèka napa? Bulân Rebbâ, jâ'. Paham, ya? Ponapa hokomma pasa? Hokomma pasa nèka ka'dinto wajib. Fardhu ainin ala kulli muslimin wa muslimatin mata tawafarat asy-syurutu. Hokomma pasa bagi orèng Islam mon ampon memenuhi syarat nèka wajib. Mon ètinggal tanpa bâdâ udzur, hokomma Dhusa. Dhusa. Bân wajib majâr kafarat. Napa dalil sè mewajibkan puasa? Dalilla bâdâ duwâ', kan biyasana mangkèn bâdâ sè atanya dalil, kan. È dimma dalilla pasa jiyâ sè pas wajib? Dalilla bâdâ duwâ', sè partama èkala' dâri Al-Qur'an, èkala' dâri Qur'an, sè nomer duwâ' èkala' dâri hadis. Dâremma ayat Al-Qur'an? Ayat Al-Qur'anna, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Allah Ta'ala nèka adhâbu, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Hi orèng-orèng sè beriman. Allah Ta'ala adhâbu manggil orèng-orèng sè beriman. Bânnè manggil orèng-orèng sè Islam. Anoduwaghi orèng sè ngalaksana'aghi pasa nèka betul-betul kèng karena keimanan. Karena banyak orèng Islam sè ta' pasa kèya. Paham? He, orèng-orèng sè beriman, bi' sèngko' ampon èwâjibaghi pasa attas bâ'na kabbhi, sebagaimana sèngko' mewajibkan pasa dâ' ka kaom-kaom sabellunna bâ'na. Nèka dhâbuna Ghustè. Nèka sè menjadi landasan jhâ' pasa nèka wajib. Diwajibkan. Nèka dalilna. Pas dalil Al-Qur'an lagi. Pas dalil hadis napa? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Buniyal Islamu ala khamsin, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqamus sholati wa ita'uz zakati wa hajjul baiti wa shaumu Ramadan." Rawahu Al-Bukhari wa Muslim. Sè nomer duwâ', èwâjibaghi bulân apa, sè bulân Ramadan, èngghi ka'dinto hadis sè èriwayataghi dâri, sè èriwayataghi sareng Imam Bukhari. Dâremma, "Buniyal Islamu ala khamsin, syahadatu an la ilaha illallah, wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqamus sholati, wa ita'uz zakati, wa shaumu Ramadan. Wa hajjul baiti wa shaumu Ramadan." Nèka. Islam nèka èbângon dâri lèma' parkara. Sala sèttongnga èngghi ka'dinto pasa Ramadan. Dengan otomatis orèng bilâ ta' pasa, berarti dia telah menghancurkan keislamannya, èmolaè dâri abâ' dhibi'. Èrong-rong ghâni sakonè'. Paham? Pondasi, pondasina roma, mon bâtona, pondasina nèka ghâggâr ghândhung sèttong, napa ta' ambruk roma nèka? Ambruk. Padâ bân orèng iman enga' nèka, mon pondasina pon ghâggâr tong per sèttong, molaè ta' apasa, molaè ta' abhâjâng, mampu molaè ta' hajji. Akhèr-akhèrra mengikis keimanan, murtad. Na'udzubillah wal iyadzubillah. Jhâ' bâri'in nè'mat sè palèng agung, sè palèng rajâ neng dhunnya nèka sèttong. Ghulâ bân sampèyan èpaaghâma aghâma Islam. Nè'mat sè nomer duwâ', nè'mat jasad. Bhâdhân ghi' nyaman, ngangghuy ajhâlân ghi' nyaman, panèngal ghi' ngangghuy nèngal nyaman. Tadâ' halangan, kok. Sehingga harus èsokkorè kalabân cara ngalakonè kabhâghusân, termasuk kabhâghusân ngajhi nèka. Paham, ghi? Dhâddhi bâdâ duwâ' dalil sè pas èwâjibbhâghi powasa. Paham, ghi? يثبت صيام شهر رمضان بأحد أمرين. Al-awwal, pasa nèka ditetapkan dengan dua perkara. Sè nomer sèttong, رؤية الهلال ليلة 30 من شهر شعبان. Tangghâl 30 bâdâ orèng sè nèngalè bulân. Paham? Mon nèngalè bulân neng tangghâl 30 bulân Rebbâ, berarti panèka wajib melaksanakan puasa. Lajnah, samangkèn lajnah kan, bâdâ lajnah falakiyah sè meneropong langsung, meneliti langsung jhâ' tangghâl 30 nèka bâdâ bulân. Mon ngatèla' bulân, wajib puasa. Berarti maso' tangghâl 1 puasa. ويكفي شاهد واحد عدل. ويشترط لفظ أشهد بطلوع الهلال. Polè cokop nèngalana orèng adil. Sè koca' adil kowa ta' pernah berbohong. Ta' fasèk. Nèngalè bulân, ngoca', "Engko' ghi' bhuru ngatèla' bulân." Neng tangghâl 30 ngoca' ngajhi. Berarti pon kalakowanna wajib Apasa. Puasa. Pon nèka cokop. Harus ngoca', "أشهد بطلوع الهلال." Engko' ngatèla' bulân ongghâ. Paham? الثاني إكمال شهر شعبان 30 يوما. Sè nomer dua, pasa nèka ditetapkan nèka. إكمال شهر شعبان 30 يوما. Apasa harus sampè' 30 arè. 30 arè. وذلك عند تعذر رؤية الهلال بقوله. Karena panèka nyomramban apa nèngalana bulân. لقوله, karena bâdâ dhâbu Rasulullah, "إذا رأيتموه فصوموا," mon kakè kabbhi ngatèla' bulân, neng tangghâl 30 jiyâ, 30 Sya'ban, maka فصوموا, apasa sampèyan. وإذا رأيتموه فأفطروا. Mon kakè ngatèla' bulân, bulân polè, فأفطروا atau فأفطروا, maka mabhâtala sampèyan. فإن غم عليكم فاقدروا له. رواه البخاري ومسلم. Samangkèn carana nèngalè bulân. Bilâ, Ustaz? Ghi, kaulâ bân sampèyan bisa nèngalè bulân untuk melaksanakan puasa. Kan nèngalè bulân bânnè karo untuk puasa, ghi. Nèngalè bulân untuk bulân Syawal, bulân Dzulhijjah. Bisa dilihat, kan? Mangkèn nèngalè bulân untuk apasa? Bilâ bâktona? Jadi, ka'dinto, بعد غروب الشمس التاسع والعشرين من شهر شعبان. Tangghâl 29, marèna maghrib, samarèna tenggelamnya matahari, bulân Rebbâ. Tangghâl 29, bulân Rebbâ, marèna mata arè compet. Iyâ, pokok marèn maghrib la pas congngo' sampè' dhâggi' èsongghu. Nah, mon bâdâ bulân, iyâ, kalakowanna wajib apa? Apasa. Enggak, ulah sana. Lan sè ka'dinto, sè ngoca' pasa, imsakun ma'rufun ala wajhin makhsusin minhu. Ala wajhin makhsusin. Sè ngoca' pasa, sè ngoca' pasa, èngghi ka'dinto nahan sè ampon èkaonèngè, yakni nahan sè ampon èkaonèngè atas cara-cara sè ampon èkhususaghi, yakni apasa nèka harus melalui syarat rukun. Syaratnya harus salah sèttonga ta'akhir dâlem kabâdâ'ân orèng binè' mon haid ta' ollè apasa. Sampèyan mon parjhâlânan ta' wajib apa? Apasa. Ollè ngala' rukhsah. Paham? Tapè harus aghântè neng arè-arè sè laèn. Paham? Minhu panèka tetep satengnga dâri wajhun makhsusun. Minhu panèka tetep satengnga dâri wajhun makhsusun, an-niyatu dhinèng niyat. An-niyatu dhinèng niyat. An-niyatu dhinèng niyat likulli yaumin, nèka dhi' sabbhân-sabbhân arè. Wa tathbitiha bân mangènep niyat anil lail dâri bâkto malem. Samangkèn abahas tentang rukun-rukun pasa. Rukun-rukun pasa atau fardhuna pasa. Sè nomer sèttong, an-niyatu. Kodhu aniyat. Niyat nèka kennengnganna è dâlem atè. Melafadzkan niyat hokomma Sunnat. Sunnat. Hokom niyat apa? Wajib. Wajib. Tapè niyaddhâ pasa nèka bhidhâ bân niyaddhâ, niyat ibadah sè laèn. Niyaddhâ pasa nèka harus tathbit, harus mangènep. Artèna lagghu apasa, maka dâri lemma harus aniyat. Arapa alasanna? Karena apa? Karena pasa nèka merupakan ibadatun mustaqillatun. Ibadah sè tersendiri, akadhi solat. Solat nèka butuh niyat, wudu nèka butuh niyat. Maka tiap harinya itu pasa nèka èbitong sèttong. Paham? Bânnè sèttong èbitong, bânnè 30 arè èbitong sèttong ibadah, bhunten. Per saarè nèka èbitong sèttong. Makana butuh niyat sè harus èkalako bân arè, bân harus èpangènep. Paham, ghi? Wa la yusytaratu at-talaffuzu biha, ta' èsyarataghi untuk melafadzkan niyat. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhana lillahi ta'ala. Ta' wajib enga' nèka. Sè penting niyat. Sampèyan asaor, sampèyan sè jâgâ malem. Asaor ka'dissa' otomatis sampèyan lagghu' terro apasa. Terro apasa. Mon polè sè palèng ghâmpang, sampèyan bilâ marè tarawih kan langsung ka'dissa' pon. Biyasa, mon kanto biyasa kan ngoca' nawaitu shauma ghadin ala kan biyasa kan? Nah, ka'dissa'. Dhâddhi, kertek pon marè kan niat. Pola apasa è dinna'. Apasa bulân Ramadan. Bân harus melafadzkan wajib bagi. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardi syahrin. Fardi nèka wajib. Fardi syahrin. Fardi syahri Ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Harus è dâlem atèna ngoca' niat pasa taon mangkèn. Karena pasa nèka bânnya' wajib bagi. Bânnya' ngalaksana'aghi pasa kèng karena kawâjibhân kafarat. Paham? Èkoca' shamu syahrayn mutatabi'aini, mon sampèyan ajima' neng sèyang arè bulân Ramadan sengaja, maka kafarat harus apasa 2 bulân berturut-turut. Nèka èniyati pasa kafarat. Maka, dâri ka'dinto pasa nèka harus èniyati secara khusus. Ghulâ niyat apasa wajib neng taon mangkèn nèka. Paham? Mon sampèyan niyat apasa kèng karna napa? Apasa karna kawâjibhân sè laèn, akadhi nadhâr. Engko' mon apal arba'in, engko' tangghâl 10 bulân Sya'ban apasa. Maka, neng tangghâl 10 nèka sampèyan wajib nyebbhuttaghi, "Kaulâ apasa neng tangghâl 10 bulân Sya'ban nèka wajib karna nadhâr." Paham? Dhâddhi, kawâjibhân disebut napa fardi syahri Ramadhana, napa fardi syahri mandurin, napa fardi syahri kafaratin. Bhidhâ, ghi. Niyatta harus bhidhâ. Paham? Alhasil, niyatta pasa nèka harus tatsbit, harus èpangènep. Jhâ' paham? Harus èpangènep bân harus èkalako sabbhân arè. Tapè bâdâ cara, nèka inda Syafi'i. Indal Malik, menurut Imam Malik, sopajâ kita nèka tè-ngatè, Imam Malik nèka andi' pendapat, niyat neng tangghâl 1 bulân Ramadan untuk 30 arè ka budi, nèka cokop. Maka dâri ka'dinto, untuk antisipasi, kita aniyat inda Syafi'i sekaligus aniyat inda Malik. Niyat inda Syafi'i kalako bân arè, sekaligus dâri tangghâl 1 aniyat mètorot Imam Malik. Tako' sewaktu-waktu kita lupa untuk aniyat. Paham? Paran paham? Wal imsaku. Bân nahan, nahan anil muftirati, sè nomer 2, nahan anil muftirati, dâri mufattirati, dâri bânnya' parkara sè marosak pasa. Nyatana minat ta'ami, dâri bânnya'-bânnya' dhâ'ârân. Wasyarabi, bân bânnya'-bânnya' ènom. Wal jima'u, bân jima'. Wal istimna'u, bân ngamri metto mani. Wal jima'u, bân ngamri metto mani. Bimubasyaratin, kalabân bersentuhan. Bimubasyaratin, kalabân nyèddhângnga polèn ajnabi. Atau bimubasyaratin, kalabân bersentuhan. Wal istiqa'u, bân ngamri ngota. Ngamri ngota bil ikhtiyari, kalabân pamèlè. Bil ikhtiyari kalabân pamèlè. Sè nomer dua, fardhuna pasa atau rukunna pasa, al-imsaku anil mufattirati minat ta'ami wasyarabi, harus nahan dâri parkara sè bisa mabâtal ka pasa, yakni maso'an dhâ'ârân dâ' ka tabu, bân maso'an ènoman dâ' ka tabu. Paham? Polè pasa nèka rukunna harus nahan dâri jima'. Parappa'na pasa, pasa wajib Ramadan nèka hokomma ajima' secara sengaja, hokomma haram. Paham? Arapa mè' pas haram? Karena ngelanggar parèntana Ghustè Allah. Ghustè Allah. Maka kafarah berrâ' kana. Kafarah berrâ'. Apa kafarah orèng ajima' neng sèyang arè lakè binè? Zina jelas ollè ghi. Lakè binè ta' ollè, apa polè bân lakèna orèng atau binèna orèng ta' ollè. Paham? Dhâddhi jima' nèka neng bulân puasa, hokomma haram, bân kafarah berrâ' bâdâ tello'. Sè nomer sèttong, itqu raqabatin. Napa itqu raqabah nèka? Amardhika'aghi budak. Paham, jâ? Amardhika'aghi budak. Budak nèka arghâna mon èkurus ka obâng sekitar 60 juta. Sekitar 60 juta. Mampu sampèyan 60 juta? Karo èprèsana pajhât, 2 jam. Iyâ, la rèkan 2 jam mon kowat sè lakè. Mon ta' kowat, iyâ, la pokok la maso' la. Ngghi. Èprèsa maso'an langsung 60 juta. Terus bayangkan. Arapa? Karena berrâ' sè èlanggar parèntana Ghustè Allah. Mon nèka èlanggar, ta' majâr kafarat, maka neng ènta' nèka dhâbuna madâteng iqabullah, madâteng bhântona Ghustè Allah, madâteng sèksana Ghustè Allah. Paham? Bâ'-lambâ'ân mon bâdâ rèng azina, naudzubillah, wal iyadzubillah, tekka toronna ghulâ bân sampèyan, dâri zina. Lambâ'ân, mon orèng zina nèka, biyasana ta' ojhân sampè' pan-bârâmpan arè kèna. Nèka termasuk tandhâ-tandhâ jâ' Allah Ta'ala bhâkal aberri'a sèksa sè sanget rajâ ka kampong. Padahal sè zina rèng sèttong. Sakampong. Paham? È dâlem hadis ka'dissa, mon è dâlem sèttong kampong nèka bâdâ ma'siyat, tapè orèng solèna, ulama tadâ' maènga', maka bi' Ghustè Allah èpadâteng sèksa sè nyèksa sakampong sakorè jiyâ. Paham? Mangka kawâjibhânna ghulâ bân sampèyan ngabâlâ. Paham, jâ? Ngabâlâ mon bâdâ rèng ta' apasa, tè, satèya bulân pasa. Sè bhâghussa apasa. Paham? Sè bhâghussa nahan dâri dhâ'ârân-dhâ'ârân. Mon pas ajhuwâlân, Ustaz. Iyâ. Mon ajhuwâlân, mon ajhuwâlân untuk ngelayani masyarakat. Bhidhâ'aghi, ghi. Nèka bhâghus, ghi, ajhuwâlân satè neng pasar nèka, ajhuwâlân kakanan neng pasar nèka bhâghus. Bhâghus è dâ' remma. Bhâghus ketika tempat sampèyan bhâghus. Paham? Karena bâdâ tempat sè bhâghus, bâdâ tempat sè ta' bhâghus. Sè bhâghus nèka contona ajhuwâlân neng tempat sè biyasa èlalui bi' orèng aparjhâlânan akadhi terminal. Orèng apasa nèka, orèng apasa nèka wajib memenuhi syarat. Musafir nèka wajib apasa, tapè ollè rukhsah bi' Pangèran. Ollè moka mon la ta' kowat. Paham? Dhâddhi, disediakan makanan untuk musafir. Tapè ta' ollè ngèdhing, kèna. Maksudnya ngèdhing kok ta' ollè las-jelas, ya. Paham? Paham? Nèka tempatta bhâghus. Bâdâ tempat sè ta' bhâghus, lan-jhâlân sè ta' biyasa èangghuy untuk aparjhâlânan. Enga' ka'dinto. Upama pas aa ya juwâlân. Ada atau bakso kok serba ada nih, kok. Nèka ta' bhâghus, tempatnya ta' bhâghus. Nèka konsep harus paham, ngghi. Mungkin kan bânnya' kor nyellana la orèng, arapa? Bânnya' ngèjhâk orèng, arapa? Ta' onèng èlmo. Bhâghus mon teppa' tempat, ta' bhâghus mon ta' teppa' tempat. Maka kewajiban kita mengingat. Paham? Jadi, melatih untuk ghulâ bân sampèyan supaya ta' buruk sangka dâ' ka orèng laèn. Paham? Bu, yang siang lagu sate, bro. Hari. Siapa namanya? Nah, ini paham, ngghi? Sènga' jâgâ atèna. Karena pasa nèka bâdâ tello', ngghi. Pasa nèka bâdâ marèna jasa, ngghi. Dhâddhi nahan dâri jima' ta' ollè, ngghi. Abâli polè ka sè adâ', pasa nèka harus nahan dâri jima'. Kan ghulâ kèrèm malem bi' kanca mondhuk, kan. È kitab, ca'èpon kitab. Ètanya'aghi kitab apa rè, Kè? Bi' ghulâ. Ta' onèng, Ka', ghulâ kèrèm bi' kanca. Dârem bahasana. Orèng-orèng soleh, orèng-orèng zuhud lambâ' nèka, mon abhuka, abhuka jima'. Èngghi. Orèng-orèng zuhud lambâ' nèka, abhuka jima'. Bâreng Allahu Akbar, langsung ngènom, ma' lè kowat, langsung jima'. Nèka, orèng zuhud-zuhud lambâ'. Karena neng bâkto nèka, bâkto sè mustajab, siapa tahu jadi anak soleh. Paham? Pola nyoba jebul bisa. Nèka bhâghus kèya, kan? Karena sebelumna apasa nèka, ghi, sebelumna mokka' nèka bâdâ du'a sè spesial sè pastè ètarèma bi' Ghustè Allah. Mangkana sebelumma abhuka, bâdâ du'a khusus, Aisyah. La du'a khusus nèka harus bâca bi' sampèyan. Paham? Adu'a, lo berdoa khusus nèka adu'a untuk keluarga, du'a wajib. La di waktu mustajab nèka, ulama-ulama zuhud lambâ' abhuka jima' nèka. Supajâ katoronna dhâddhi orèng soleh, solehah. Paham? Mola malem sakalè kana jima' tako' karena nafsu, tako' karena diri kita. Paham? Enggak unik. Bahasa-bahasa Arab. Bahasa Arab. Hadis. Bâdâ samarèna buka, bhâjâng maghrib, langsung ngalako. Zuhadul ulama lambâ' nèka nganèk. Marè buka, bhâjâng ghâllu maghrib, langsung ngalako sampè' isya. Ngalako napa? Iyâ, lako juwâl. Iyâ, nèka kesempatan sè palèng napa ghi, istimewa. Anapa? Karena dengan pasa, kaulâ bân sampèyan orèng Islam umumnya, khusus orèng mukmin, dengan apasa, maka sesuatu sè ta' nyaman akan dhâddhi nyaman. Aèng nèka mon ènom di hari-hari biasa nèka biasa, tapè mon ènom samangkèn seger. Mantap. Napa polè ekstra? Padâ kana, jima' nèka mon èkalako bân malem, rassana biasa. Tapè mon dâlem saarè sampèyan ta' ajima', langsung èghâbây buka maghrib. Nèka rassana. Oh, ya, nèka paham, ghi? Ya, nèka spesial. Ghi ongghuwân. Kolak nèka, sè asalla ta' nyaman mon arè-arè biasa, tapè mon èbâghi mangkèn kèna, ya. Lobâr. Paham, ghi? Salah sèttongnga apa, faidah masyru'iyah nèka. Nah, sè bâri' ini jelasaghi faidah masyru'iyah apa? Ghi ka'dinto alat peka dâ' ka orèng-orèng fuqara wal masakin. Orèng ta' andi' dâ' remma mellassa, kita dengan cara apasa ngaonèngè laparra orèng ta' andi'. Dengan cara apasa atè nèka bisa terjaga. Paham, Zahra? Wal istimna'u bi mubasyaratin. Al imsaku minal istimna' bi mubasyaratin. Pasa nèka, rukunna kodhu nahan dâri istimna'. Sè èkoca' istimna' kowa napa? Makalowar mani kalabân tanangnga abâ'na dhibi' atau kalabân tanangnga orèng sè halal, ya binèna atau budhâ'na. Paham? Nèka èkoca' istimna' bi mubasyarah. Neng bulân powasa, parappa'na apasa istimna' makè bi' binèna dhibi' hokomma haram. Mola ta' apasa bebas kana. Pokok bâgi binèna atau mahram atau anu, binèna atau lakèna. Paham? Ta' ollè neng bulân powasa nèka istimna' mubasyarah, ngangghuy mubasyarah, katemmo langsung. Mon ta' katemmo langsung, ta', upama lakèna ngangghuy alampèn, plastik atau napa. Ta' ollè. Paham? Upama nèngalè, anu, Ustaz, napa? Upama nèngalè foto neng HP, foto, nèngalè foto, pas sampèyan metto mani. Bhâtal apa? Ta' bhâtal. Paham? Karena neng ka'dinto bahasana bi mubasyaratin. Èsedding langsung. Atau sampèyan Farhan neng-neng ngalamun. Mèkkèr sè rok-nyorok, madhâr bersih kabbhi. Pas metto mani, bhâtal. Ta' bhâtal. Paham, Jaka? Bânnè ta' arapa ta' ollè, kana. Kèng ta' mabhâtal. Abahas bhâtal ta' bhâtal lagi. Mon arapa ta' arapana, arapa. Artèna èlarang pikiran nèka. Paham? Ma' ta' kotor. Makana sebisa mungkin HP nèka dihindari, karena maksiat kabbhi HP nèka. Karena apa, Habib Umar nèka suatu ketika nèngalè santrèna nyabâ' HP neng nèka, neng kapèng nèka. HP nèka kan bâdâ neng kiri. Loros bi' atè. Maka HP nèka èdhukana bi' Habib Umar, santrèna nèka èdhukana. Ajjhâ', jhâ' sabâ' è dhiyâ, jhâ' sabâ' è sakiri. Sabâ' è bâbâ, pokok sabâ' è tempat-tempat sè jhubâ' HP. Karena arapa? HP jhâ' jhubâ', essèna maksiat kabbhi. Jhâ' sabâ' ka parkara sè loros ka atè. Nèka kan atè nèka. Bâdâ neng teppa' bâbâna sossa nèka. Maka parkara jhubâ' jhâ' paloros ka atè. Malè ka jhubâ'na ta' noro' ka dâlem. Paham? Ta' ollè, ghi, neng bulân puasa sampèyan istimna bi mubasyarah. Berusaha untuk ngalowaraghi mani lèbât bersentuhan langsung. Bhâghus bersentuhan sè halal atau sè ta' halal. Sè ta' halal èpakalowar dhibi', èpakalowar ka bânnè binèna. Ghi? Mon bi' binèna dhibi', Ustaz? Mon ollèna ollè, tapè hokomma haram. Paham? Karena bulân puasa, puasa nèka parèntana Ghustè Allah, mon èlanggar, dosa. Dosa. Bâ' sampè' majâr kaparah, Ustaz? Enten lo' wajib. Lo' sampè' kaparah. Tapè had kana lagi. Ngangghuy napa? Wajib ngodo'è. Bahasana bhâtal. Samangkèn jima' polè, bahas jima'. Bâdâ sè kaloppaè. Jima' nèka kan lakè binè, Ustaz. Atau ta' lakè binè padâ-padâ apasa? Jima' nèka sè wajib majâr kafarat, pasèra? Sè wajib majâr kafarat, mon upama sampèyan melanggar, naudzubillah, apasa neng sèyang Ramadan, pas ajima' secara sengaja, mon ta' sengaja, upama tèdung lakè binè sèyang arè bulân puasa. Pas kasedding, èkaloppaè jhâ' bulân puasa. Ta' arapa. Paham, ghi? Padâna bân loppa ngakan. Iyâ, ta' bhâtal puasa. Iyâ, bonus. Paham, ghi? Dhâddhi kafarat napa? Itqu raqabatin mu'minatin salimatin minal uyub. Mon Taqrib. Alhamdulillah, ghulâ ghi' apal. Pas mon ta' kowat. Napa? Siyamu syahraini mutatabi'aini. Mon ta' kowat polè, majâr kafarat aropa mud. Sèttong mud nèka, sèttong mud nèka untuk orèng fakir atau miskin. Samud nèka sanapa? 600 gram. Mon èbitong samangkèn sanapa samud? Sekitar 6 on. Oke. Pon arè nèka. Sabidhâk orèng fakir miskin. Praktekka sèra, napa sè lakè' wajib, sè wajib majâr kafarat, napa sè binè'? Sè lakè'. Sè lakè' nèka sè wajib majâr kafarat. Arapa alasanna? Karna sè binè' nèka èkoca' maliyatun. Èkoca' maliyatun. Napa maliyah nèka? Sè èkoca' maliyah nèka, orèng binè' nèka merupakan harta terbaik orèng lakè'. Paham? Paham? Èkoca' arta. Perhiasan terbaik è dhunnya nèka rèng binè'. Binè'. Binè'-binè' orèng. Maka mon maso' dhunnya sè pèlèyan, maso' dhunnya sè palèng bhâghus, maka bi' lakèna èrosagâ ta' èrosagâ, nèka pancèn lakèna. Mangkana dhâri ka'dinto, sè wajib majâr kafarat nèka harus sè lakè'. Sè lakè'. Sè binè' coma ngodo'è. Pasana bhâtal. Sabâb napa? Sabâb maso'on hasyafa ka dâlem farjina. Nèka tok, padâ bân ngènom atau ngakan. Paham? Sè binè' coma bhâtal tok, tapè mon sè lakè' wajib majâr kafarat. Kafarat tello' rowa. Paham, ghi? Upama lakè' padâ lakè', Ustaz. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sallimna minaz-zina wal qurb. Lakè' padâ lakè'. Alhamdulillah. Bahaya. Lakè' lebur ka orèng lakè', terros sè maf'ul bâdâ fa'il, bâdâ maf'ul. Fa'il nèka pelaku, bâdâ maf'ul nèka orèng sè èkalako. Lakè' padâ lakè', upama sè fa'il nèka ngalakonè maf'ul. Nèka sèra sè wajib maka majâr kafarat. Kedua-duanya. Paham? Paham? Sama-sama batal, sama-sama wajib majâr kafarat. Polè pasa nèka harus al-imsak min istiqa'in. Harus nahan dhâri sengaja ngota. Mon ngota biyasa, kèng karna ngota dhibi' ta' ponapa, ghi. Tapè mon sengaja ngota, ècolek. Colok nèng colok ka dâlem. Ngota, wo, wo, kalowar. Maka, hukum pasana batal. Batal. Paham? Jâgâ paham. Mangkèn dâ' nèka, tutup, tutup, tutup. Anu, tutup bân kocana. Tutup bân kocana. Goblok. Goblok. Kaulâ mangghi anu kan, mangghi katerrangan. Bârâ katerrangan. Neng ka'dinto. Tapè nèka dhaif, ghi. Jhâ' kabâlâ ka orèng, khusus sampèyan dhibi'. Qala Al-Munir fi Tuhfah Al-Wafiyah, yubahu al-fitru fi Ramadhana li samaniyata. Yajma'uha qawlahu. Syekh Munir nèka neng kitab Tuhfah adhâbu bahwasanya ollè mokka' è bâkto apasa sabâb bâllu'. La padâ dâ' nèka, kèngèng nèka. Mashu jarrin syik'an. Mim, sin, ha, jim, ro, shin, ain, qaf. Pertama, lil, napa? Al-mimu lil marad, mon sakè' ollè mokka' apasa. Paham? Ini kayak ngèdhing. Pemirsa ta' ollè ngèdhing. Tako' dhâddhi fitnah. Wassinu lis safar. Mashu. Mashu. Sinna untuk safar. Tolès nèka. Mashu jarrin. Lah, tolès mim sinna tok. Mim marad untuk sakè'. Mon sin untuk perjalanan, safar. Wal ha'u lil hamli, ha'an untuk rèng dhung-ngandung ollè ta' apasa. Rèng dhung-ngandung nèka tako' ka ana'na otabâ tako' ka abâ'na dhibi'. Wal jimu lil ju'i. Mashu jarrin al-jima karena lapar. Ail hasil. Masalah lil hasad. Lil ju'i ail hasili karena lapar. Jima jarrina lil ju'i. Sè koca' ju' neng ka'dinto. Cè' nyamana sè nèka. Lil ju'i ail hasili, masalan lil hasidi. Masalan lil hasidi. Lapar karena panen. Sampèyan alako. Jhâ' kabâlâ, Pak. Alako. Atanè, Pak. Parpangarè rebbo lapar. Sè biyasana lapar biyasa. Pas cè' sangrè lapar sampè' kapatèyan. Nèka ollè mokka'. Paham? Oke. Ya, mulai isi, ya. Bang, bang, bisa viral, bisa viral. Bisa viral. Wad dirasi, ajhâr. Maca kètab. Sè asalla lapar biyasa. Dhârina serro, pas cè' sangrè lapar. Engkolak. Sè ollè nèka mokka'. Oke. Lil atasyi. Ollè karena sanget arjhâ. Sanget arjhâ. Ai la yahtamilu adatan. Artèna arjhâng sè ta' biyasa, kan? Arjhâng sè marosak, kan? Nèka mon pas èkèdhing orèng sè alako neng. Malaysia. Enggak, bahasa apa aku cara? Aku ya, terus. Ya, pas èkèdhing bi' orèng kok sè alako neng proyek, napa, neng Malaysia, neng Kalimantan. Nèka kan ta' apasa kabbhi. Tadi siapa? Wal qaful inqad min muhlikin. Bâdâ sè korang, kan? Wal hiras. Bâjâ' sawah. Nangghâlâ, dhârina lapar, dhârina arjhâng, sampèyan mokka'. Umpama jâgâ, umpama nyaka' èsabâ, pas cè' lapar. Duka. Ollè ngala' entar ka somor, tek-ngetek. Kèng harus èghântè'è neng arè sè laèn, paham, ghi? Wal fi'al, alako. Ini kes di rawan. Wal fi'al, alako. Alako napa pon? Bi an hasolahum musyaqqatun atau masyaqqatun la tahtamilu adata. Bagi mereka sè ta' mampu untuk nahan masyaqqat. Artèna mon ta' ngènom, ta' ngakan parappa'na alako jiyâ pas matè atau sakè' sara. Paham? Ini ka bahaya mon disampaikan. Warra'u lirradha. Ra'on mashu jarrin, ra'on jarrin lirradha untuk nyosoè. Wa syaikhu mashu jarrin syik'an. Shinna untuk syaikhun haram. Rèng towa, la sanget towa, ta' mampu apasa, ollè ta' apasa. Tapè wajib majâr kafarat. Wal ainu lil atas. Sanget arjhâ. Ain syik'an. Syik'on, syik'on, bânnè syik'an. Syik'on, aina untuk lil atas. Arjhâ. Ai la yahtamilu adatan. Wal qafu lil inqad min muhlikin. Qaf. Syik'on. Qafa untuk lil Lil inqadz min muhlikin. Nolak parkara sè marosak kabâdâ'ân. Kabâdâ'ân. Wis jelas ghi nèka ghi? Napa'an? Mashu jarrin syiqqon. Syiqqon. Nèka catet bi' embiyan. Nèka kartu as. Apa sè èkoca' kartu as? Upama sampèyan nèka dalam kabâdâ'ân darurat, ngangghuy kartu as. Jhâ' kabâdâ'ân orèng. Zahra lagi. Kok cè' lapar, kan awal dâteng ka sakola. Penghargaan, Pak. Jhâ' praktek ghi samangkèn, jhâ' budiyân. Tako' suatu ketika sampèyan bâdâ dâlem kabâdâ'ân darurat. Nèka qaul dhaif. Tapè qaul dhaif nèka bisa èangghuy mon untuk dâlem kabâdâ'ân darurat. Maha bahaya ka abâ' nèka bisa èangghuy. Paham cara paham? Wah, sakola kadhuwâ jâ kan. Ambu, benar. Cerup. Wis, buka boleh, buka boleh, buka boleh. Dhâddhi ghi' ghuru ka'dissa', kartu as sè orèng umum ta' wajib tao. Paham, ghi? Ngghi. Oh. Sponsor. Min tamamis shaumi, bân palèng katettep èkaandi' satengnga dhâri samporna pasa, kafful jawarihi, panèka ajâgâ jawarih, ajâgâ anggota bhâdhân. Amma dhâri parkara yakrahu sè bâji' hu dâ' kamma Allahu pasèra Ghustè Allah. Sè bâji' Allahu pasèra Ghustè Allah, Ta'ala halè mahlur pasèra Ghustè Allah. Ajâgâ minal a'dha'i dhâri bâjâ-bâjâ anggota bhâdhân, as-sab'ati sè pètto'. Al-ati sè tekka ponapa sab'ah? Al-ati sè tekka ponapa dzikruha, totorra sab'ah. Fa fil hadis, maka panèka tettep è dâlem hadis, dhinèng dhâbu, "Khamsun yuftirna as-shaima, al-kadzibu, wal ghibatu, wan namimatu, wal yaminul kadzibah, wan nadharu bi syahwatin." Khamsun dhinèng lèma', yuftirna sè ngarosak ponapa khams. Ngarosak as-shaima dâ' ka orèng sè apasa, ropana sala sèttongnga khams, al-kadzibu, ghendhâk. Wal ghibatu, bân arasanan. Wan namimatu, bân du-ngaddhu. Wal yaminu, bân asompa, al-kadzibatu, sè ghendhâk. Wan nadharu, bân nèngalè, bi syahwatin, kalabân syahwat. Sabâgiyân dhâri sampornana pasa èngghi ka'dinto ajâgâ anggota bhâdhân nèka dhâri parkara sè èkabâji'i Ghustè Allah. È dâlem hadis nèka èjellassaghi lèma' parkara secara pandangan tasawuf marosak dâ' ka pasa. Nèka secara pandangan tasawuf, bâdâ lèma' parkara sè marosak ka pasa. Secara pandangan fikih, bânnya' laèn polè, karna mangkana dhâri nèka, secara pandangan hokom syariat, secara fikih laèn, secara tasawuf laèn. Paham? Nèka dua hokom nèka jhâ' pur-campur. Paham, ghi? Mon ècampur amburadul. Nèka dhâri segi tasawuf. Apaan sè harus èjâgâ ketika apasa? Mon ta' èjâgâ marosak dâ' ka pasa. Artèna karo ollè lapar malolo. Sampèyan ta' ollè ghânjhâr. Sè nomer sèttong. Al-kadzib. Arasanan. Arasanan nèka maèlang ghânjhârânna pasa. Ya, Ustaz, jhughân ngajhâr. Dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Sala ta' ghâddhâng. Lekkas matobu. Ya, rasana jhughân. Arasanan kok. Bhâghus ta' bhâghus, nèka èkabâta'è budina orèngnga. Walaupun kenyataanna ta' patè ghânteng, Ustaz, jhâ' kabâta. Wah, makè kenyataan, iyâ jhâ' rèng anu, Cong. Kèla kenyataan, justru polana kenyataan jiyâ sè ngoca'. Rasana. Rasana. Sajân ta' kenyataan polè, jung atambâ rasana. Fitnah. Nah, paham, ghi? Apa al-kadzibu? Ghedhâk. Ghedhâk ta' ollè, ghi. Al-kadzibu ta' ollè. Ghedhâk. Ghulâ tanya ka santrè. Tarè santrè. Ghulâ nèka celleng napa celleng? Celleng. Manis napa bhunten? Bhunten. Ghedhâk, ya. Karena hakikatta ghulâ mon akaca celleng manis. Kan? Maka dari ka'dinto, berarti sampèyan ghedhâk. Ini tarèng can sampèyan. Iyâ, iyâ, versi nangko' malah memang. Nah, nèka, paham, ghi? Nah, nèka ghedhâk sè aghâjâ' ghulâ. Tapi kenyataan gini. Terus, Farhan nelpon ka Jaka. "Jaka, bâdâ è dimma?" "Yâ, engko' bâdâ sobung." Padahal ngajhi. Ini kan ghedhâk, betta ghedhâk. Bhârâng tadâ'. Nèka bâdâ, bâdâ nèka koca'. Ghedhâk. Sè pertama. Sè nomer dua, al-ghibah, arasanan. Arasanan, abhânta bhâghus atau abhânta jhubâ' è lowar. È budina orèng nèka èkoca' ghibah, arasanan. Ta' ollè, ghi. Wan namimah, tudhu-ngadhu. Farhan andi' kanca, Zaka andi' kanca, Mbak Zahra. Zahra. Farhan entar ka Zahra. Iko, Mbak Zahra. Akhir bi' buru rasa. Bi' Zaka. Oke, pola sakola, ta' temen nanya ro oman nih. Bonceng. Sala abin cereben nih gua. Sejaan Farhan. Marè molè Farhan, entar ka Zaka. Sok, kaki buru, Pak. Rasanya sih. Mon sakola ta' temen, ta' temen mandi-mandi. Cè' kaki anu, anu. Cè' pas sè duwâ' nèka padâ panas. Sebab èdu-adu bi' Farhan. Parappa'na pasa nèka. La Farhan bân sèra, Zaka bân Zahra nèka atokar-tokar, akhirnya pas lebur, dhâddhi lakè. Binè. Nèka akhirnya biasa nèka, nèka kena biasa. Ghulâ ta' bahas lagi binèna, ta' bahas lagi binèna. Ghulâ bahas tentang du-ngaduna. Du-ngaduna nèka hokomma maraos saka ghânjhârânna apa? Pasa. Ta' ollè. Ta' ollè. Wal yaminu al-kadzibah. Enga' ghi' buru. Asompa. Enjâ' kakè sè bâdâ è mongghu. Billahi kok bâdâ sè bâdâ. Padahal Zaka bâdâ ngajhi. Billahi. Nèka kan billahi. Lapor sompa nèka bâdâ tello', wallahi, tallahi, billahi. Engko' bâdâ sompa. Nèka kan sompa. Nèka kadzibu, ghedhâk, ghibah, rasanan, namimah, du-ngaddu, sompa, sompa napa? Sompa ghedhâk nèka hokomma maèlang ka ghânjhârânna apa? Wa nadharu bi syahwatin. Sè nomer lèma', anèngalè orèng laèn kalabân syahwat. Upama Farhan ajhâlâng kocèng, wah, lebur. Ini kita stop ya, tidak. Ngèla' sè salam. Upama Farhan nèngalè Rifah. Padahal hakikatta semma', ta' patè. Alarèkan ghâllu tadâ' batessa, enga' tadâ' batessa, enga' tarètan. Suatu ketika ajhâlâng, raddhin ghâllu. Itu kan ngoca' raddhin, nèka mon abhârengan kalabân syahwat. Nèka ta' ollè nadhar sè. Paham? Paham? An-nadharu bi syahwatin nèka ta' ollè. Makana sebisa mungkin sampèyan ajâgâ pandanganna sampèyan sopajâ pèkkèranna sampèyan bhâghus, saèngghâ atèna sampèyan terjaga. HP nèka sangat-sangat merusak. Mulai sobbhu. Sampè' ka sobbhu polè, ollè ka HP. Sabâ' HP-na coba. Apa sè èkaollè dâri HP? Ternyata tadâ' polè, kan. Karo kèng terro è alem, sèttong tok, ya. Èngghi, kan? Terro è alem. Makana HP jiyâ sebisa mungkin dihindari, itu sulit. Mobile Legend saya ada, Facebook saya ada, IG saya ada. Coba buang, mikir dari semangat. Apa fungsi? Sampèyan diberi otak untuk mikir. HP ini kan benar, pasti bâdâ maksiat dengan apa. Sebisa mungkin dihindari. Mon HP yang gue streaming ngajhi ngene, gak bagus. Tapi ini pun banyak sè nyella, kan? Banyak nyella dârâ. Aduh, metro alam gue streaming. Biarkan. Karena mereka masih andi' nafsu. Napa? Amarah. Amarah. Bilâ bâdâ ro-ngaro parkara bagus, ro-ngaro jhubâ' maksud. Berarti amarah. Ghi' èkobâsaè nafsu amarah. Duh, makè ta' angghuy ngajhi. Nah, itu ghi' amarah. Maka latih amarah nèka sopajâ dhâddhi nafsu lawwamah. Carana, ya harus lèbât alam nèka pertama. Memang pertama, orèng ngalakonè bagus, pasti terro è alam. Itu saya pasti. Lagi? Nèka pasti. Maka harus dihantam itu supaya menjadi kebiasaan, dari kebiasaan jadi kebutuhan. Paham? Jadi, lèma' parkara sè bisa. Nah, ini lanjut, Jarna. Pasang. Sè pertama, jhudhâk. Sè nomer dua, arasanan. Sè nomer tello', du-ngaddu. Sè nomer empa', sompaghen. Sè nomer lèma', nèngalè sambi syahwat. Bhâsa kerenna, sangè. Bân pemutusan hukum pada hakim mon è bâkto napa ghi? Syahwat, intisyarud dzakar, anu cegghâ, ta' ollè. Nadhar bi syahwat nèka napa, kana'? Sè lakè' mon ngatèla' sè binè', terro binè', ya. Sè binè' mon ngatèla' sè lakè', terro lakè'. Ada daya tarik. Paham, ghi? Nèka biyasa tabi'at manossa. Mon ta' bâri' syahwat enga' nèka, manossa nèka tidak akan ada generasi, ada turun-menurun. Tapè bi' syariat èbèrri' jhâlân untuk halalul bud'i lèbât qabiltu tazwijaha bi nikahaha bi mahrin madhkur. Cuma nyebbhut sakalèmat majâr mahar, mahar. Islam nèka bagus. Ya. Bayangkan orèng-orèng sè luar Islam. Mereka dengan santai ajhâlân ka bârâ' ka tèmor, pa' la terro. Iyâ, enga' kocèng rowa. Bâdâ sè sembah tokar, iyâ la bâdâ sè enga' ajâm. Lepas karo, iyâ la kalako. Nèka aturan hebat, tapi Islam nèka luar biasa, Masya Allah. Menjaga supaya hukum asalla wudu nèka haram, tapè bisa halal sabâb bâdâna ijab kabul bân mahar. Paham, ghi? Jhâu jhâ' pas nèka ghellem. Ghi masa pendidikan. Kaulâ bhâi mangkèn sè omor sanapa nèka? Tao jhâu. Jhâu-jhâu, ghi. Fokus, ya. Saya ini masuk-masuk segala. Sakanca banyak andi' ana', banyak andi' binè. Tapi saya tidak tertarik, kan. Karena dia kasah nèka nikmat kalabân apolong bân binèna, nikmat apolong kalabân keluarga. Ghulâ samangkèn ghi' bârâmpa nikmat apolong. Ca-kanca. Buktèna jhâ' nikmat. Pon malem nèka kana, Masya Allah, luar biasa nikmat. Maca kitab. Sè andi' apalan Quran, nikmat bân Quran. Ta' bisa bellè nèka. Paham? Paham? Mangkèn sè andi' Mobile Legend, nikmat bi' Mobile Legend. Nah, maka kenikmatan itu harus diarahkan. Paham? Kenikmatan nèka harus dijaga. Supaya nikmat kaulâ nèka nikmat è bhârâng bhâghus. Ta' nikmat è bhârâng sè ta' apasa rowa nikmat kana. Tapè nikmat, nikmat è bhârâng jhubâ'. Mangkana kaulâ bân sampèyan selalu dituntut untuk atobat bân minta taufik bân hidayah dâri Ghustè Allah. Hidayah nèka sè asalla kafir dhâddhi Islam. Nèka hidayah. Mon taufik nèka bi' Ghustè Allah dâri orèng Islam, Islam Asal andi' lako jhubâ', bi' Ghustè Allah èberri' taufik, èpaalako bhâghus, èpakowat ngalakonè kabhâghusân, nèka èkoca' taufik. Paham? Dhâddhi, sesama Islam, ya Allah, mandhâr ollè hidayah kakè, cok, sala bahasana. Hidayah nèka untuk orèng kafir. Tapè mon taufik untuk orèng Islam. Taufik nèka èberri' kakowadhân sopajâ bisa ngalaksana'aghi parèntana Ghustè Allah, èberri' kakowadhân ngajhâuwi laranganna Ghustè Allah. Ghustè Allah. Wa min tamamis shaumi, bân panèka tetep satengnga dhâri sampornana pasa. Taharral iftari. Taharral iftari. Ponapa? Bânnè, bânnè, bânnè. Mubtada, muakhar, khabar, muqaddam, muawwal. Taharral iftari, dhinèng meneliti bânnya'-bânnya' dhâ'ârân bhuka. Wa adamul istiksari, bân tadâ'ân mabânnya', nyatana minal akli, dhâri dhâ'ârân. Polè satengnga dhâri sampornana pasa èngghi ka'dinto taharral iftar. Tè-ngatè apa sè èkabhuka, apa parkara haram, apa parkara najis, apa parkara halal. Apasa mon apasana tapè sè èkabhuka ollèna togel, ta' berkat. Pasana, ghânjhârânna pasana èpatadâ' bi' ollèna togel. Paham? Ollèna tèmbhângan polè. Sampèyan apasa mon apasana, tapè sampèyan sè èkabhuka ollèna ngèco' tèmbhângan. Ollèna ngèco' apa? Ya ngèco' dulu orèng. Ngèco' bânnè harga dhibi'. Paham? Jâgâ kana' sopajâ pasana bi' Ghustè Allah benar-benar èkatarèma. Wa adamul istiksari minal akl. Polè kana' mon abhuka jhâ' bânnya'. Jhâ' bânnya'. Satengnga dhâri sampornana pasa èngghi ka'dinto ta' bânnya' dâremma carana. Mon dhâddhi dhibi' dhâ' nèka. Kolak pakadâ'. Paham? Kolak pakadâ' kan la kembhâng. Nèka sè langsung nipis lagi. 10 mennit bhâlâ tadâ'. Ta' èkarassa kennyang, mungkin. Ngènom bân anu nèka ta' èkarassa kennyang. Maka dengan cara kolak kaadâ', sè dhâ'ârâ bânnya' nèka ngalènjhâr. Mon kaulâ dhibi'. Sè dhâ'ârâ bânnya' nèka ngalènjhâr. Akhèrra dhâ'ârâ sakonè'. Satengnga cènthong cokop. Paham? Mon pas karo langsung aèng, langsung ngala' nasè'. Nèka bânnya' abit. Maka cara bi' sampèyan sopajâ adhâ'âr sakonè'. Pas polè adhâ'âr bânnya' nèka èpèkkèr bânnya' karosakanna. Sè partama kè' tabu', sè nomer duwâ' masèngka sè ibâdâ, sè nomer tello' masèngka sè pèkkèran, sè nomer empa' mangkèn ka masjid sèngka. Paham? Makana dhâri ka'dinto jhâ' nya'-bânnya' adhâ'âr. Jhâ' nya'-bânnya' adhâ'âr nèka satengnga dhâri sampornana apa? Pasa. Dhâddhi, sè harus èjâgâ bi' sampèyan, jhâ' sampè' gendhek, jhâ' sampè' ghibah, jhâ' sampè' dungat, jhâ' sampè' sompa gendhek, jhâ' sampè' nadhar bi syahwah. Polè, jhâ' sampè' nya'-bânnya' abhuka. Jhâ' nya'-bânnya' abhuka, jhâ' nya'-bânnya' adhâ'âr. Pas taharrul iftar, ajâgâ parkara sè èkabhuka. Sè èkabhuka. Wa yanbaghi bân samasthèna al-ikthisaru ponapa mabânnya' minas shaumi dhâri pasa. Samasthèna sampèyan mabânnya' pasa. Apasa contona akadhi pasa Asyura tangghâl 10 bulân Muharram. Catet ya. Apasa Tasu'a. Tasu'a. Tangghâl 9 bulân Muharram. Polè apasa Sennèn Kemmès. Apasa tangghâl, apasa sittatu ayyamin min Syawal. 6 arè. Marèna tellasan nèka sonnat apasa 6 arè. Berarti tangghâl 2, 3, 4, 5, 6. 7. 7. Sonnat apasa? Bocor rajâ nèka. Polè apasa Arafah. Arafah nèka tangghâl 9 bulân Dzul Hijjah. Catet, ya. Li ghairi hajjin wa musafirin. Mon orèng parjhâlânan bân orèng haji, ta' sonnat apasa Arafah. Apasa polè sonnat apasa Rejjeb. Apasa Sya'ban, sè penting ta' sampè' ngalèbâri tangghâl 15 ka attas. 16, 17 nèka la ta' ollè ghi pasa Sya'ban. Mangkèn, qala Ibnu Hajar Al-Asqalani fi Bulughil Maram an Abi Qatadah radhiyallahu anhu. Ibnu Hajar nèka, Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Bulughul Maram, ècarèta'aghi dâri Abi Qatadah bahwasanya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila an shaumi yaumi Arafah. Faqala yukaffiru as-sanata al-madiyah. Rasulullah nèka bâdâ orèng atanya ka Rasulullah, dâ' remma pertanyaanna? Ètanya'aghi tentang pasa Arafah. Faidana pasa Arafah nèka napa, ya Rasulullah? Yukaffiru as-sanata, menghapus dusa sataon, al-madiyata, sè ampon kalèbât. Dusa-dusa sataon sè lambâ', sè marè lèbât nèka èlebbur sabâb apasa? Apasa apa? Apasa ghi' buru? Apasa Arafah. Dhâddhi, mon apasa Arafah, faidana yukaffiru as-sanata al-madiyata wal qabilata. Pasa sè ampon kalèbât salama sataon, bân pasa sè bhâkal èadhebbhi, bân dusa sè ampon kalèbât, bân dusa sè bhâkal èadhebbhi salama sataon nèka dihapus. 2 taon, kana'. 2 taon bi' Ghustè Allah èhapus dusana. Sabâb apasa saarè neng dina Arafah. Wa su'ila an shaumi yaumi Asyura. Faidana pasa Asyura napa, ya Rasulullah? Faqala, ajâwâb Rasulullah, yukaffiru as-sanata al-madiyata. Tok. Faidana apasa bulân, apa, apasa Asyura nèka ka'dinto menghapus dusa sataon sè ampon kalèbât. Mon Arafah, dusa sè ampon kalèbât sè bhâkal dâteng salama sataonan èbâng èhapus. Mon pasa, mari ghi. Mon pasa Asyura, menghapus dusa sataon sè ampon kalèbât. Wa su'ila an shaumi yaumil itsnain. Rasulullah polè ètanya'aghi, "Napa faidana apasa Sennèn Kemmès, ya Rasulullah?" Bânnè, bânnè, bânnè Kemmès. Wa su'ila an shaumi yaumil itsnain. Apa faidana apasa arè Sennèn, ya Rasulullah? Ajâwâb Rasulullah, faqala, "Dzaka yaumu wulidtu fihi wa bu'istu fihi wa anzala alayya fihi." Ètanya'aghi tentang pasa Sennèn, "Napa faidana pasa Sennèn, ya Rasulullah?" Rasulullah ajâwâb, "Arè Sennèn jiyâ arè sè ka'dimma engko' èlahèrraghi." Dhâbu Rasulullah. Bân neng arè Sennèn jiyâ engko' èutus dhâddhi nabbhi bi' Ghustè Allah. Bân neng arè Sennèn engko' anzala. Apa anzala? Ètoronnaghi. Wa anzala alayya fihi. Rawahu Muslim. Tapè nèka jasad Rasulullah sè èlahèrraghi, sè èlahèrraghi jasad Rasulullah nèka arè Sennèn. Tapè mon nora Rasulullah sè dâri bapa'an, dâri abana, maso' ka rahimma ibu, arè Kemmis malem Jum'at. Mangkana èsonnataghi pasa Sennèn Kemmis. Sennèn Kemmis. Nèka merupakan dalil kenapa kita apasa Sennèn Kemmis. Untuk memperingati hari lahirnya Rasul. Paham, ghi? Untuk memperingati hari lahirnya Rasulullah. Polè sonnat, kana' sonnat. Apa saè hari kelahiran sampèyan? Sampèyan lahir hari napa? Hari Rebbhu, umpama. Sonnat sampèyan apasa hari Rebbhu sebagai ulang tahun. Paham? Coba kalau setahun sekali, ya, Rasulullah merayakan hari kelahirannya saminggu kali. Paham? Tapè la setahun abit ghâllu tè. Paham, ghi? Ya, èolanga polè. Rasulullah ètanya'aghi tentang pasa Arafah. Apa faedah pasa Arafah? Faedah pasa Arafah menghapus dosa sè ampon kalèbât bân bhâkal èkalako selama sataonan itu. Faedana pasa Arafah. Faedana pasa Asyura èngghi ka'dinto ngalebbur dosa atawa ngalebbur dosa, menghapus dosa sè ampon kalèbât selama setahun. Faedana pasa Sennèn Kemmis, pasa Sennèn èngghi ka'dinto untuk merayakan hari lahirnya Rasulullah sebagai tanda bhungana kaulâ bân sampèyan, kaulâ noro' apasa Sennèn Kemmis. Paham? Paham, Farhan? La siyamal ayyamu, lebbi-lebbi bânnya'-bânnya' arè al-fadilatu sè mengandung fadilah. Fi syar'i, è dâlem syarè'at. Ènga'aghi buru ka'issa, arè-arè sè ampon èsebbhut nèka arè-arè sè mengandung fadilah keutamaan sè rajâ. Wallahu, dâri Ghustè Allah, a'lamu, panèka Dzat sè maha lebbi onèng. Wabillahi, bân kalabân Ghustè Allah, at-taufiqu. Wabillahi, bân panèka tetep kalabân Ghustè Allah, at-taufiqu, dhinèng pètodhu. Semoga kaulâ bân sampèyan ollè taufik ka Ghustè. Èpakowat ngalakonè parèntana Ghustè Allah, èpakowat ngajhâuwi laranganna Ghustè Allah. Paham, ghi? Wa amma zakatu, wallahu ta'ala a'lam. So. Hah? Langsung. Ya, hadis ini. Sè lèr, Cang. Hadis kedua-dua nih, Bang, maca hadis. Taruh di dâjâ.